Distinguished guests, ladies and gentlemen, a very warm welcome to the opening ceremony of the 34th ASEAN Summit. My name is Pachari Raksawong, and it is an honor for me to be here as your Master of Ceremonies. And of course, it is such an esteemed honor to be welcoming and to have the presence of the ASEAN leaders with us this morning. We start off the program with the playing of the ASEAN anthem. May I now request for everyone to kindly rise to observe the ASEAN anthem. Kindly be seated, and a big round of applause for the musicians from C ASEAN Consonant, a traditional ensemble with artists from ASEAN member states who have been invited to perform at many high-profile events and have received wonderful compliments. And we also heard from the Suan Plu Chorus, the SATB Chorus from Thailand, who have also performed.
in many countries and have been awarded many international medals and accolades. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm so very honored indeed to have you here with us for the official opening ceremony of the 34th ASEAN Summit. Your Majesty, Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, I now have the honor of inviting His Excellency General Prayut Chan-o-cha, Prime Minister of the Kingdom of Thailand, on the stage to deliver the opening remarks. Ladies and gentlemen, do join me in extending him a warm welcome as he makes his way to the stage. 여기는 분들이 시간입니다. 그리고 와가지고 이거랑 기쁜 무서워하냐? 여기는
Your Majesty, Excellencies, honored guests, I wish to welcome all of you to the Kingdom of Thailand, the birthplace of ASEAN. May I now speak in Thai? Please put your headphone. We dare to dream, we care to share เรากล้าฝัน เรายินดีจะแบ่งปัน จากเนื้อร้องของเพลง The ASEAN Way ที่ได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะสะท้อนเส้นทางตลอด 5 ทศวรรษที่ผ่านมาของอาเซียนได้ดีที่สุด เรามองย้อนกลับไปเมื่อ 52 ปีที่แล้ว รัฐมนตรีต่างประเทศ 5 ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ลงนามในปฏิญญากรุงเทพที่พระราชวังสารานรม ก็ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของอาเซียน ก็คงจะมีน้อยคนนะครับที่จะคาดคิดว่าด้วยความกล้าที่จะฝันในวันนั้นอาเซียนก็ได้พัฒนาจากสมาคมเล็กๆของ5ชาติสู่ประชาคมที่เหนียวแน่นของ10ประเทศและก็ด้วยความกล้าที่จะฝันจากรุ่นสู่รุ่นเราได้เติบโตเป็นประชาคมที่เป็นปึกแผ่นมีสันติภาพและมั่นคงมีกฎกติกาเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดอันดับ6ของโลกและมีความร่วมมือที่ครอบคลุมทุกสาขาทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนอาเซียนทุกคนเราได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันมาโดยตลอดตั้งแต่ยุคสงครามเย็นจนถึงปัจจุบันในวันที่เราประสบกับวิกฤตทางการเงินและเศรษฐกิจในเอเชียอาเซียนคือพลังสำคัญที่จับมือกับมิตรประเทศในการฟันฝ่าอุปสรรคและสามารถฟื้นตัวทางเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็วและในวันที่เราพบเจอกันกับภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวคลื่นยักษ์สึนามิหรือพายุไซโคลนพวกเราชาวอาเซียนก็ไม่เคยทอดทิ้งกันมีแต่จะยื่นมือช่วยเหลือกันด้วยจิตสำนึกของการเป็นประชาคมอาเซียนประชาคมเดียวกันวันนี้ภูมิภาคของเรายังคงสงบสุขปราศจากสงครามและการสู้รบเพราะอาเซียนย้ำเตือนให้พวกเราเคารพในความแตกต่างหลากหลายและอยู่ร่วมกันอย่างสันติในวันนี้นั้นพวกเราผู้นำอาเซียนจะร่วมกันประกาศการเปิดตัวคลังเก็บสิ่งของช่วยเหลือทางไกลของอาเซียนภายใต้โครงการจัดตั้งระบบโลจิสติกส์ฉุกเฉินสำหรับใช้ในกรณีเกิดภัยพิบัติของอาเซียนเดลซ่าและการยกระดับศูนย์แพทย์ทหารอาเซียนให้เป็นองค์กรของอาเซียนในประเทศไทยอย่างเป็นทางการซึ่งก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพของอาเซียนในการบริหารจัดการผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติและในยุคนี้ที่การแข่งขันทางการค้าและการเมืองระหว่างประเทศเข้มข้นขึ้นปัญหาการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติเพิ่มสูงขึ้นเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้เปลี่ยนแปลงชีวิตมากขึ้นปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ทำลายระบบนิเวศให้เสื่อมโทรมหากไม่มีอาเซียนเราจะรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ได้อย่างไรแต่ละประเทศโดยลำพังจะสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายทุกอย่างได้มากน้อยเพียงใดผมนั่นเองเชื่อมั่นว่าพลังของอาเซียนที่เข้มแข็งและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพวกเราคือคำตอบที่จะช่วยพวกเราก้าวผ่านพ้นทุกความท้าทายในครั้งนี้และสามารถวางรากฐานที่มั่นคงให้กับอนุชนรุ่นหลังได้นั่นคือเหตุผลที่ไทยได้ประกาศแนวคิดหลักร่วมมือร่วมใจก้าวไกลยั่งยืนด้วยความฝันที่ให้อาเซียนเป็นประชาคมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังโดยต่อยอดจากสิ่งดีๆที่อาเซียนได้สร้างกันมาในอดีตและมองไปสู่อนาคตเพื่อความสุขของชนรุ่นหลังที่จะเห็นภูมิภาคที่มีสันติภาพเสถียรภาพและความรุ่งเรืองต่อไปอย่างยั่งยืนประการแรกเราฝันที่จะเห็นอาเซียนก้าวไกลให้อาเซียนมองและก้าวไปสู่อนาคตด้วยกันอย่างไม่หยุดนิ่งใช้ประโยชน์จากยุค 4.0 สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันและสร้างภูมิคุ้มกันจากเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดเพื่อมุ่งไปสู่ดิจิทัลอาเซียนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมประการที่ 2เราฝันที่จะเห็นอาเซียนร่วมมือร่วมใจด้วยการร่วมมือที่ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นทั้งในอาเซียนกันเองและกับภาคีนอกภูมิภาคเพื่อจะส่งเสริมให้อาเซียนเป็นแกนกลางของภูมิภาคและเพิ่มบทบาทของอาเซียนในการแก้ไขปัญหาระดับภูมิภาคและ For
an enormous leapfrogging of green technologies. Look at terrorism. Look at the emergence of a world order. Look at security. Look at sustainable development goals. I mean, you take any my ground is actually, if what are the big challenges of the world? Okay, big challenges of the world are climate change. I think I'm very critical to the solution. I can be an exemplar. I can be actually an arena for an enormous leapfrogging of green technologies. Look at terrorism. Look at the emergence of a world order. For an enormous leapfrogging of green technologies. Look at terrorism. Look at the emergence of a world order. For an enormous leapfrogging of green technologies. Look at terrorism. Look at the emergence of a world order. Look at security. Look at sustainable development goals. I mean, you take any and all of the big challenges of the world, some part of the answer either comes out of India, can be contributed to India. And again, I hate to say, it's a bit like a broken record, but I now give the floor to His Excellency Subramaniam Jaishankar, Minister for External Affairs of India. Madam President, Excellencies, distinguished members of the General Assembly, I bring to you the greetings of 1.3 billion plus people from the world's largest democracy. They join me in congratulating the President of the General Assembly, Ambassador Csaba Kőrösi, on his election to chair the 77th session of the UN General Assembly. They follow closely developments at the United Nations,
reflecting the increasingly globalized nature of our existence. We meet at a challenging time for the world order. This session's theme, a watershed moment, transformative solutions to interlocking challenges, seeks to capture its seriousness. Excellencies, the year 2022 is an important milestone in India's journey towards growth, development, and prosperity. India is celebrating 75 years of its independence, what we call Azadi Ka Amrit Mahotsav. The story of that period has been one of toil, of determination, innovation, and enterprise of millions of ordinary Indians. They are rejuvenating a society pillaged by centuries of foreign attacks and colonialism. And they are doing so in a democratic framework whose steady progress is reflected in more authentic voices and grounded leadership. This new India, under the visionary and dynamic leadership of Prime Minister Narendra Modi, is a confident and resurgent society. Its agenda for our centenary previous observation. You know, somewhere Europe has to grow out of the mindset that Europe's problems are the world's problems, but the world's problems are not Europe's problems. That if it is you, it's yours. If it is me, it's ours. I think that's something, and I see, reflections of that. Again, in terms of, there is a linkage today which is being made. A linkage between China and India and what's happening in Ukraine. So come on, guys. I mean, China and India happened way before anything happened in Ukraine. So the Chinese don't need a precedent somewhere else in the world on how to, engage us or not engage us, or be difficult with us or not be difficult with us. So as I said, I just see this
as frankly a not very clever argument, a very self-serving one. This idea that, your grand strategy must be about how you will choose. I will do what, as all of us do. I will weigh the situation, everybody, after all, how do countries eventually make decisions? They Mr. find- Jaishankar, there will always be two axes at this point. I think it's an understood, accepted fact that you have the West, US-led, you have China as the next potential axis. Where does India fit into this? Are you planning to not pick a side? No, I'm sorry. That is exactly where I disagree with you. This is the construct you are trying to impose on me, and I don't accept it. I mean, I don't think it's necessary for me to join this axis or not, and if I'm not joining this, I must be with the other one. I don't accept that. I mean, I think I'm 1/5 of the world's population. I am, today, the 5th or 6th largest economy in the world. I mean, forget the history, civilization bit, everybody knows that. But I think I'm entitled to have my own side. I'm entitled to weigh my own interests, make my own choices. And my choices will not be cynical and transactional, but they will be a balance of my values and my interests. There is no country in the world which disregards its interests. So, as a final question, because I know you have to go, and our time has been cut short And a little the bit by coffee your break staff. is coming, And yes. the coffee break is less important, but your staff is insisting you have meetings. As a final question, then, to leave us with this perspective, as you say, there's a whole part of the world that we are ignoring and the perspectives that we're ignoring. What will or what is India's position on the world stage? Because if you want to talk about 1/5 of the world's population, you cannot also sit on the fence when it comes to foreign policy matters. Non-alignment isn't plausible if you want to take your position on the world stage. What does it look like with 3 years of your government left, approximately? And what Of this term. Of 2 years, actually. Oh, 2 years. Yes. Thank you for the correction. Or even in the next decade or so. What is India's position? Sitting on the fence is not an option to be a world leader. I don't think we're sitting on the fence just because I don't agree with you.
doesn't make me sitting on the fence. It means I'm sitting on my ground. And my ground is actually, what are the big challenges of the world? Okay, big challenges of the world are climate change. I think I'm very critical to the solution. I can be an exemplar. I can be actually an arena for an enormous leapfrogging of green technologies. Look at terrorism. Look at the emergence of a world order. Look at security. Look at sustainable development goals. I mean, you take any and all of the big challenges of the world, some part of the answer either comes out of India, can be contributed to India. And again, I hate to say, it's a bit like a broken record, but look, a lot of things are happening outside Europe. We have, partly because of climate change, for a lot of humanitarian, natural disasters, humanitarian responses. In our part of the world today, a lot of people look to us to help out. The days when they expected Europe to come, which Europe did at the 2004 tsunami. The difference today is nobody's even thinking of that anymore. So the world is changing, new players are coming, new capabilities are coming, but a new agenda must come. The world cannot be that Eurocentric as it used to be in the past. And who will India play with? Will it be Europe and the US, or will it be China and Russia? Look, they're not exclusionary, but we are a democracy. We are a market economy. We are a pluralistic society. We have laws and contracts. We have positions on international law. So I think that should give you a fair part of the answer. After all, you began the question with a reference to the Quad. Even though we didn't get much time to talk about it, but the fact that you have today a grouping like the Quad, we just had its summit in Tokyo, where very important decisions were made on connectivity, on telecommunications, on supply chains, on cyber security, on maritime domain awareness. It should tell you something which direction we're going. So again, I urge you that don't use necessarily a caricature version of one situation as a yardstick to pass a sweeping judgment. Because even on Ukraine, do reflect on this point. Somewhere at some point, surely the conflict has to end. Somebody will have to, a set of people, it cannot be a single country, probably not, will have to engage the players. It is our collective interest to find some kind of resolution, unless you're throwing up your hands and say this is not fixable. So at that point, I think people will need us. Says a diplomat, a career diplomat turned politician, then diplomacy, and keep going with it. Thank you very much, Minister, for joining us, and thank you all for being part of this conversation. Subramaniam Jaishankar.
Minister for External Affairs of India. Madam President, Excellencies, distinguished members of the General Assembly, I bring to you the greetings of 1.3 billion plus people from the world's largest democracy. They join me in congratulating the President of the General Assembly, Ambassador Csaba Kőrösi, on his election to chair the 77th session of the UN General Assembly. They follow closely developments at the United Nations, reflecting the increasingly globalized nature of our existence. We meet at a challenging time for the world order. This session's theme, a watershed moment, transformative solutions to interlocking challenges, seeks to capture its seriousness. Excellencies, the year 2022 is an important milestone in India's journey towards growth, development, and prosperity. India is celebrating 75 years of its independence, what we call Azadi Ka Amrit Mahotsav. The story of that period has been one of toil, of determination, innovation, and enterprise of millions of ordinary Indians. They are rejuvenating a society pillaged by centuries of foreign attacks and colonialism. And they are doing so in a democratic framework whose steady progress is reflected in more authentic voices and grounded leadership. This new India, under the visionary and dynamic leadership of Prime Minister Narendra Modi, is a confident and resurgent society. Its agenda for our centenary will be achieved through the 5 pledges that we committed to on our Independence Day. 1, we are resolved to make India a developed country in the next 25 years. For the world, that creates more capacities for global good. 2, we will liberate ourselves from a colonial mindset. Externally, this means reformed multilateralism and more contemporary global governance. 3, our rich civilizational heritage will be a source of pride and of strength. This includes care and concern for the environment, so ingrained in our traditional ethos. 4, we will promote greater unity and solidarity. This expresses a coming together on global issues such as terrorism, pandemics, or the environment. And 5, we will instill consciousness of duties and responsibilities. This applies to nations as much as it does to citizens. These 5 pledges affirm our age-old outlook that sees the world as one family. We believe that national good and global good can be entirely in harmony. It is this conviction that led us to supply vaccines to over 100 nations. Similarly, our evacuation operations in HADR situations always had room for other nationals in distress. Even as we meet our own development targets, India offers partnerships to our brothers and sisters in Asia, in Africa, and Latin America. And we do so based on their needs and their priorities. Today, the focus is on green growth, better connectivity, digital delivery, and accessible health. Our solidarity is not just in words. You can see them in 700 projects across the world. Madam President, even while India contributes to global betterment, we recognize the sharp deterioration in the international landscape. The world
is already struggling with challenges of post-pandemic economic recovery. The debt situation of the developing is precarious. To this is now added the rising costs and the shrinking availability of fuel, of food, and of fertilizers. These, along with trade disruptions and diversions, are among the many consequences of the Ukraine conflict. The Indo-Pacific, too, witnesses fresh concerns about its stability and its security. And climate events have added an overlay on these mounting anxieties. As we saw in the case of the COVID pandemic, the South will be the most impacted. อาเซียนกันเองและกับภาคีนอกภูมิภาคเพื่อจะส่งเสริมให้อาเซียนเป็นแกนกลางของภูมิภาคและเพิ่มบทบาทของอาเซียนในการแก้ไขปัญหาระดับภูมิภาคและระดับโลกรวมไปถึงส่งเสริมความเชื่อมโยงในทุกมิติตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลกฎระเบียบและความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนเพื่อจะก้าวไปสู่อาเซียนที่ไร้รอยต่อและเชื่อมโยงกับประชาคมโลกโดยผ่านยุทธศาสตร์เชื่อมความเชื่อมโยงของทุกฝ่ายและประการสุดท้ายเราต่างฝันที่จะเห็นอาเซียนมีความยั่งยืนคือความยั่งยืนในทุกมิติตั้งแต่ด้านความมั่นคงเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมไปจนถึงความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งนับจากนี้ความยั่งยืนในทุกมิติหรือ SOT คือแนวทางใหม่ที่อาเซียนต้องคำนึงในทุกการตัดสินใจและจะอยู่ใน DNA ของอาเซียนที่จะถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นหน้าเนื่องจากประชาคมอาเซียนที่ยั่งยืนจะสร้างมูลค่าเพิ่มทางยุทธศาสตร์ให้กับอาเซียนในระยะยาวเพื่อเป็นเกราะให้กับประชาชนของเราต่อความเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคของโลกใต้ฝ่ารองที่รุบาทและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายในฐานะประธานอาเซียนในปีนี้ไทยจะสานต่อข้อริเริ่มของประธานอาเซียนในปีที่ผ่านๆมาและขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุความฝันที่เราวางไว้ร่วมกันและให้ประชาชนของอาเซียนทั้งรุ่นนี้รุ่นหน้าสามารถที่จะรับมือกับความท้าทายและได้ประโยชน์จากอาเซียนใน3มิติที่สำคัญดังนี้ 1. มั่นคงขึ้นพวกเราจะสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วได้ดีขึ้นเช่นมิติความมั่นคงทางไซเบอร์พวกเราจะได้รับประโยชน์จากการจัดตั้งศูนย์ความร่วมมืออาเซียนญี่ปุ่นเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ที่ไทยซึ่งจะเพิ่มขีดความสามารถของภูมิภาคให้รับมือกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ในมิติอาชญากรรมข้ามชาติที่มีอัตราสูงขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนอาเซียนจะส่งเสริมการบริหารจัดการชายแดนเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากอาชญากรรมข้ามชาติและอำนวยความสะดวกให้การค้าการลงทุนและการเดินทางสัญจรข้ามพรมแดนของพวกเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและท้ายที่สุดก็คือการมีภูมิคุ้มกันที่จะรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้นพวกเราจะได้รับความมั่นใจได้ว่าในกรณีที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติคลังเก็บสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติทางธรรมชาติในอาเซียนที่จังหวัดชัยนาทจะพร้อมสนับสนุนสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกที่และทุกเมื่อได้อย่างทันท่วงที 2. มั่งคั่งขึ้นจากกระแสต่อต้านระบบการค้าพหุภาคีเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าอาเซียนเราจะต้องจับมือกันให้แน่นขึ้นและผลักดันให้การเจรจาจัดทำความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรืออาเซปให้แล้วเสร็จให้ได้ภายในปีนี้ซึ่งก็จะทำให้อาเซปกลายเป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกและช่วยรองรับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากความตึงเครียดทางการค้าระหว่างคู่ค้าที่สำคัญของอาเซียนในอนาคตอีกความมั่งคั่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของอาเซียนซึ่งคาดว่าจะช่วยเพิ่ม GDP ของอาเซียนอีก 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปีคศ 2025 โดยการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมในยุค 4IR และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้แก่ MSME แรงงานมีทักษะผู้ประกอบการวิชาชีพและภาคการเกษตรโดยเฉพาะการสร้างมูลค่าเพิ่มตลอดห่วงโซ่อุปทานของสินค้าเกษตรเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและช่องว่างของการพัฒนารวมทั้งการใช้ประโยชน์จาก EEC และการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ความเชื่อมโยงต่างๆทั้งใน APEC ในภูมิภาคเอเชีย
แปซิฟิกและอินโดแปซิฟิกและ 3. ยั่งยืนขึ้นอาเซียนจะขับเคลื่อนวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยมีศูนย์อาเซียนเพื่อการศึกษาและการหารือด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนที่จะจัดตั้งขึ้นในไทยเป็นกลไกสำคัญในมิติความมั่นคงของมนุษย์อาเซียนจะพัฒนาศักยภาพของประชาชนทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะการเตรียมพร้อมก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยโดยการฝึกฝนและพัฒนาทักษะให้ผู้สูงวัยอาเซียนได้ผ่านการดำเนินงานของศูนย์อาเซียนเพื่อผู้สูงวัยอย่างมีศักยภาพและมีนวัตกรรมที่จะจัดตั้งขึ้นในไทยในมิติความยั่งยืนของความสัมพันธ์ระดับประชาชนพวกเราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้อัตลักษณ์และวัฒนธรรมซึ่งกันและกันจากการประกาศรับรองปีแห่งวัฒนธรรมอาเซียน 2562 รวมทั้งการใช้ประโยชน์จากศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนในมิติสิ่งแวดล้อมอาเซียนได้จัดทำกรอบปฏิบัติงานด้านขยะทะเลฉบับแรกและจะส่งเสริมการประมงที่ยั่งยืนเพื่อให้พื้นที่ทางทะเลของเรามีความยั่งยืนท้ายที่สุดมิติของการพัฒนาเมืองที่ยั่งยืนด้วยเครือข่ายเมืองอัจฉริยะซึ่งจะเป็นต้นแบบของการพัฒนาเมืองสมัยใหม่ที่พัฒนาทั้งด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีควบคู่กับการขจัดความเหลื่อมล้ำและเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนเพื่อประโยชน์ของพวกเราประชาชนชาวอาเซียนในระยะยาวใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายวันนี้ถึงเวลาของคนรุ่นนี้ที่จะร่วมกันขับเคลื่อนความฝันของพวกเราสู่การลงมือกระทำเพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้งอาเซียนเมื่อกว่า5 ทศวรรษที่แล้วที่จะสร้างภูมิภาคแห่งสันติสุขและความก้าวหน้าให้กับประชาชนอาเซียนทุกคนตลอดจนการวางรากฐานที่มั่นคงแข็งแรงให้กับคนรุ่นหน้าในอีกครึ่งศตวรรษหลังจากนี้ประชาคมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกประเทศสมาชิกทั้งจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมและที่สำคัญที่สุดเจ้าของประชาคมอาเซียนก็คือประชาชนทุกคนทุกช่วงวัยผมขอใช้โอกาสนี้เชิญชวนทุกท่านในห้องนี้และพวกเราชาวอาเซียนทุกคนได้ปลุก DNA ความเป็นอาเซียนในตัวและร่วมแรงร่วมใจจับมือกันให้เข้มแข็งและก้าวไปข้างหน้าเพื่อวางรากฐานให้ประชาคมอาเซียนมุ่งไปสู่การเป็นประชาคมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและมองไปสู่อนาคตโดยคำนึงถึงความยั่งยืนในทุกมิติโดยแท้จริงผมขอยินดีต้อนรับนะครับการเข้ามาร่วมประชุมในประเทศไทยอีกครั้งนะครับขอขอบคุณครับ Thank you very much Thank you very much indeed, Your Excellency. Delivering the opening remarks by His Excellency the Prime Minister of the Kingdom of Thailand. Now he has stated that it is time for our generation to awaken our ASEAN DNA, to join hands and hearts to drive forward our Dare to Dream vision towards a people-centered community that leaves no one behind. Now, Your Majesty, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, one of the most exciting characteristics of ASEAN is, of course, its wide diversity, particularly in our cultures. We all have both our own unique as well as a long-standing shared culture. Today, I have the honor of presenting to you a cultural performance displaying the rich and diverse cultures of the region through the Nang Yai, or Grand Shadow Play, and the puppet show from 10 ASEAN member states. Now, the performance will portray the beauty of Ramavatar, a shared cultural heritage of ASEAN, in an animated version. Now, there will be a very beautiful poem recited towards the end of the performance, and that will be presented in Thai. We have provided you with headsets for real-time interpretation for your viewing pleasure. Distinguished guests, ladies and gentlemen, enjoy the opening performance, Vivid ASEAN.